ʻE Tamai, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke tofa ha hala foʻou ke fou ai ho kakai ʻi he lotu Tohi Tapu. ʻA e lotu naʻe ʻomi mo e kau misinale ke mau moʻui ai ʻa kimautolu Tonga. ʻA e lotu fakahinohino mei he Tohi Tapu, ʻa e meʻa ke mau tui ki ai, mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki. ʻOku mau kole, ʻOtua Māfimafi, fakataha ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko e ngaahi polokalama ko eni ko e fakalototoʻa mo e fakalotolahi ki siʻo kakai, ko e kakai fili ʻo e ʻAfiona, ʻoku nau fakaʻamu ke fakafoki ʻenau moʻui ke muimui ki he lotu Tohi Tapu. Mau kole ke ke kau mo e kau fanongo, kinautolu ʻoku nau meʻa mai ki he polokalama ko eni, fakamolū honau loto, pea fakahinohino kinautolu mei hoʻo folofola, e ngaahi fakahinohino ʻe fai ʻi he polokalama ni. Fakaleaʻi muʻa ʻe ʻOtua Māfimafi ʻa hoʻo tamaioʻeiki, fakataungatonu ʻeku lea, pea fakakofu ʻaki e ivi ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau kau fakataha hono kauhakiʻi ʻa e lotu Tohi Tapu, ʻa e lotu fakakosipeli, ke mau moʻui ai, pea moʻui ai homau hako mo e ngaahi toʻu tangata kotoa pē, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo tau pē faʻa fai atu mei he fale ni, kae ʻatā mo au mo ʻAfupalu ke fakahoko atu e polokalama ko eni. ʻOku ou pehē ke kamata muʻa ha polokalama, ko e polokalama ia ʻoku ʻiloa ko e Tui ʻa e Kāinga Lotu Tohi Tapu. Ko e hoko atu e polokalama letiō, faʻa lele atu pē ngaahi pongipongi Sāpate, kimoutolu ʻoku meʻa ki ai ʻi he letiō 87.5, FM 87.5 ʻi Nukuʻalofa. Fakahoko ko e polokalama ia ʻa e lotu Tohi Tapu, ʻa ia ʻoku fai atu ai ʻa e ako Tohi Tapu. Ko e ako Tohi Tapu ʻoku fakaʻamu ke poupou, fakahinohino ʻaki ʻa kimoutolu ʻoku mou loto ke tui ki he lotu Tohi Tapu, ʻa e lotu fakahinohino mei he ʻOtua, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai mo e meʻa ke tau fai ki ai. Ko e maʻu pē foki e fakakaukau, ko e foʻi lea meia Toketā Molitoni. ʻA e lotu Tohi Tapu, tau toki lave ki ai ʻanai mei heʻene ngaahi himi. Ka ko e ʻuhinga he ko e fakakaukau ʻo e lotu ʻe fehuʻi mo e tali ko ē naʻe fokotuʻu ʻe Toketā Molitoni ʻoku pehē, ko e hā ʻa e lotu? Ko e tali, fatongia totonu ʻo e tangata ki he ʻOtua naʻa ne ngaohi ia. ʻOku vahe fiha e fatongia ko ia? Tali, ʻoku vahe ua. Ko e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ki ai. Ko hono moʻoni ia, ko e lotu ʻoku vahe ua maʻu ai pē. ʻA e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ki ai. Pea ko e lotu Tohi Tapu, ko e lotu ia naʻe ʻomi ʻe he kau misinale ki Tonga, ko e lotu ia naʻe haʻu mo kinautolu, he naʻe lotu pē ʻetau mātuʻa kimuʻa. Ka te tau ui e lotu ko ia ko e lotu ki natula. Koeʻuhi he ko e lotu ia naʻe fai pē hono fakafuofua ʻaki e ngaahi meʻa ʻo natula. Tau sio pē ki he, pe ko e hā e ngaahi meʻa matangi, pe ko e hā e ngaahi faingataʻa. Tau lotu ki he fakakaukau ko e ngaahi ʻotua, ko e hā ʻetau ngaahi ʻotua, fakahinohino mei natula, fai ki ai ʻa e lotu ʻetau ngaahi kui. Naʻe haʻu e kau misinale mo e Tohi Tapu ʻo fakahinohino kitautolu ki he lotu Tohi Tapu. Ka ʻoku ongoʻi ʻe he polokalama ko eni, kuo afe ʻa e siasi mei ai. Pea ʻoku ou tui pē au ia ʻoku ʻikai puli ʻiate kimoutolu ko e tupuʻanga ʻo e lotu hotau fonua, ko e kau misinale naʻe ʻomi he Uēsiliana Metotisi. Pea naʻa nau ʻomi mo e lotu Tohi Tapu. Pea naʻe kamata e lotu Tohi Tapu ʻi Tonga moʻui, naʻe kamata he Sia Koveiongo, hisitōlia ʻoku ou kiʻi lave ki ai. Neongo ko e fakamatala ʻoku pehē naʻe moʻui ʻi Kolovai, ka fakamatala pē ʻe Sione Lātūkefu ko e faihisitōlia ia falalaʻanga taha ʻa Tonga, kei tuʻu ʻene ngaahi fakamatala, ʻe ngaahi maʻuʻanga tala ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻikai moʻui e lotu ia ʻi Kolovai. Naʻe haʻu e kau misinale ʻo toki ʻilo fuoloa e moʻui e lotu ia he malanga ʻa e ongo Tahisi, Sia Koveiongo, ʻa e lotu Tohi Tapu. Pea nau kole leva ke foki e ongo Tahisi, koeʻuhi kae fakalele ʻe he kau Uēsiliana misinale, kau misinale Uēsiliana, ʻo moʻui ai e lotu Tohi Tapu ʻi Tonga. Ko e ʻaho ni, ko e meʻa ʻoku tau tui ki ai, ko e konga pē ia ʻo e Tohi Tapu. ʻOku ou fakaʻamu e polokalama ko eni ke fakahinohino, he ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi kāingalotu ʻoku nau mavahe ʻo tuʻu ʻataʻatā pē ko ʻenau fakaʻamu ke nau muimui ki he ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu. Pea ʻoku kau ai mo e kāingalotu ʻoku ou tauhi au, ko e kiʻi kāingalotu ʻe tolu he taimi ni. Ko e ngaahi kāingalotu ia ʻoku ui ko e kāingalotu Tohi Tapu. Koeʻuhi ko hotau kāinga, ʻoku tonu ke tau kāinga ʻi heʻetau tui ki he Tohi Tapu, ko e meʻa ke fakahinohino kitautolu ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ko ia ʻoku pehē ʻa e talitali lelei kimoutolu kotoa pē, siʻi houʻeiki mo e kāinga ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ni. ʻOku ʻamanaki pē ʻe hokohoko atu ʻetau polokalama ko eni, finangalo pehē ʻa e ʻOtua ke fai ai hono fakamatala ʻa e meʻa ʻoku tonu ke tau tui ki ai ʻa kitautolu e kāinga lotu Tohi Tapu. ʻI he polokalama ko eni ʻoku ou fai atu pē ʻe au, ka ʻoku ou ʻamanaki pē ʻi he ngaahi polokalama ʻamui ange ʻe mau kau fakataha atu mo e kau faifekau, ko e pē kau faifekau ʻa e kāingalotu Tohi Tapu. ʻOku ou tauhi ʻe au, ko e faifekau pule au ʻo e kāingalotu Tohi Tapu ʻi Senē ʻi ʻAositelēlia. Pea ʻoku ui pē mautolu ko e kaungā mamahi mo e hau, mau lotu he feituʻu ko Greenacre, he taimi 3 ʻo e Sāpate kotoa pē, efiafi. Pea kapau te ke fiemaʻu e ngaahi fakaikiiki, te u toki tuku atu he fakaʻosi ʻetau polokalama ko eni. Pea ʻoku ʻi ai mo e senitā ʻe taha ʻo e lotu Tohi Tapu ʻi Tonga, fakalele ia ʻe Faifekau Lopeti Palu, ʻi he fika 34, ko hono ʻapi ia fika 34, Hala Sunia ʻAkaveka ʻi Kolomotuʻa pē. Pea ko e senitā leva ʻe taha ʻoku tuʻu ʻi Honolulu, ʻoku fakalele ia ʻe Faifekau Tuapasi Toetuʻu. ʻA ia ʻoku nau lotu mo kinautolu ʻi he Sāpate ʻi he taimi 3 efiafi. Pea ko ia ʻoku pehē ko e polokalama ko eni, talitali lelei kimoutolu kotoa pē, mo e ʻamanaki lelei ʻe hoko e polokalama ko eni ko e fakalotolahi kiate kimoutolu. Ko e pē niʻihi ʻoku mou fetuʻutaki mai, ʻoku ʻi ai homou fanga kiʻi kāingalotu, moutolu mou ʻosi mavahe moutolu mei he ngaahi lotu ko eni, tali ai e ngaahi meʻa fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea mou tuʻu ʻatā. ʻOku ou ʻamanaki ʻe hoko ʻetau polokalama ko eni e kāingalotu Tohi Tapu ko e poupou mo e fakalotolahi, ʻe langa hake kimoutolu, pea fakatuʻu maʻu kimoutolu, koeʻuhi ke mou tuʻu ʻi he Tohi Tapu, mou loto toʻa ai. Ke tau hanga ʻe tautolu ʻo kamata ha hala foʻou, ke fou ai hotau ngaahi hako ʻi he kahaʻu, ʻi hono tauhi ʻo e lotu Tohi Tapu. Sai, naʻa ku lave ʻanenai ki he mahuʻinga ko e kamata ʻo e lotu Tohi Tapu, ko hono ʻuhinga he ʻoku hē ʻa e siasi he ʻaho ni. Mahalo ʻoku laveʻi pē kimoutolu, ʻoku ʻi ai mo e kāinga hono tali e fakasōtoma he ngaahi siasi fakametotisi lahi. ʻIkai ngata pē ʻi muli, he feituʻu ko ia. Ka kuo ʻosi aʻu mai pē ki Tonga ni. Kamata pē ia ke hanga he siasi, mahalo pē ne mou ʻosi fanongo ki he ngaahi laulea, hili e konifelenisi 100, fakahū mai e kakai, nau tui nautolu ki he fakasōtoma. Nau ō mai ʻo faiako he loto siasi, mo lea ʻaki e ngaahi meʻa ko ē, ʻoku ʻi ai foki e fakakaukau e fakasōtoma ʻoku pehē ko e meʻa ko ē ko e inclusive, ko e fakakau kātoa. ʻA ia ʻoku ongo lelei ʻaupito ia ki heʻetau foʻi lea fakatonga ko e fakakau kātoa. He tau fakaʻamu tautolu ke pehē, fakakau mai kakai kotoa pē. Ka ko e ʻuhinga e fakakaukau ia ko ia, ko e fakakau mai kakai, ʻo ʻoua te tau toe uki e kau fakasōtoma ke nau fakatomala, ka nau toki kau mai ki he siasi. Ko e meʻa motuʻa ia e siasi. Tau tala ki he kau angahala mou fakatomala, pea ʻoku kau ai e fakasōtoma, mou tafoki. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa pehē kuo hē ki ai e siasi, ʻa ia ʻoku ʻikai ngata fakasōtoma, ko e meʻa ko ē ki he faifekau e kakai fefine, pea mo e malanga e kakai fefine, ko 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ko e ngaahi meʻa ʻoku ou lea ki ai, ʻoku ʻikai ko ha ngaahi meʻa fakakaukau pē ʻaʻaku. Mole ke mamaʻo. Ko e ngaahi meʻa ia ʻa e Tohi Tapu ʻoku totonu ke tau tui ki ai, pea tau moʻui ʻaki. 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, fakamatala mahino pē ʻe Paula, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻikai ke totonu ke fai akonaki e kakai fefine pe pule ki he tangata, naʻe fuofua ngaohi ʻa ʻĀtama. Ko e foʻi ʻuhinga ʻoku haʻu mei he fakatupu, ʻikai ko ha ʻuhinga faka-ʻEfesō ia, pe ko ha ʻuhinga fakapoto fēfē. Mole ke mamaʻo. Pea kau ai pē mo e meʻa ko ē ko hono ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine he taimi lotu, naʻe ʻai tatā ʻetau kau fefine lotu he kamataʻanga lotu, ko e pē ngaahi tā ʻoku ʻomi mei he kamataʻanga, Kuini Mele Moala mo kinautolu e kau fefine naʻe ʻi ai honau tatā, he ko e meʻa ko e lotu ē naʻe haʻu, ko e lotu Tohi Tapu ē naʻe hake mei hotau fonua. He ʻoku ʻikai ke kei tauhi ia ʻe he ngaahi siasi fakametotisi, ʻaho ni mahalo ʻoku kei tauhi ʻona ʻe he ngaahi siasi Tonga. Kae kehe, ko e konga siʻi pē ia ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ou lave ki ai, kuo hē ʻa e siasi mei he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Pea ko hono mahuʻinga ia ke tau fokotuʻu ʻa e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea kapau ko koe ia ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama ko eni, ʻoku ke ʻilo ʻe koe, ʻoku ʻikai te ke kei fie hoko atu koe ʻi he ngaahi kāinga lotu ko eni kuo nau hē mei he Tohi Tapu. Ke fakaʻamu koe ke ke mavahe ki he lotu Tohi Tapu, ko e polokalama eni. Toki ʻoatu e ngaahi fetuʻutaki mo e ngaahi fakaikiiki ʻanai. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u kiʻi lavelave atu pē heni, mahalo te tau hoko atu ki heʻetau polokalama ka hoko, ki he ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni. Ko e lotu Tohi Tapu, ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu ʻa e mafai ʻo e ʻOtua, ko e mafai ia ʻo e Tohi Tapu. Pe ko hono ʻai ʻe taha, ko e mafai ʻo e Tohi Tapu, ko e mafai ia ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku fokotuʻu ʻe he lotu Tohi Tapu. Ko e kiʻi fakatātā ʻoku ou fakaʻaongaʻi maʻu pē taimi naʻa ku kei faiako ʻi he Kolisi Siasi ʻa Toutai. Ko e Mōnite kotoa pē, ʻoku fekau mai he puleako, ʻaho ko ia, ko Toketā ʻAhio. ʻE lele mai e tamasiʻi mo e kiʻi laʻi pepa ʻoku tuʻu mai ai, ko e hili ʻa e ako, te tau fakataha kau faiako. ʻA ia ko e fakataha kau faiako naʻe fai he hoʻatā Mōnite kotoa pē. Pea ko hono moʻoni, ʻoku ou sio ki he kiʻi laʻi pepa ko ē, ʻe lava pē ke u pehē, ʻō, ko e laʻi pepa pē ena. ʻOku ʻikai ko e mafai ena ʻo ʻahio, ko e uli ko e laʻi pepa, heʻikai ke u tui au ki he laʻi pepa. Ka mou sio ki hono fakatuʻutāmaki ʻo e meʻa ko ia. He ko e laʻi pepa ko ē ʻoku lele ange mei he tamasiʻi kiate au, ko e mafai ia ʻo e puleako ʻoku ʻomi ʻaki e laʻi pepa. Tala mai ʻaki e tuʻutuʻuni ko ē. Tatau tofu pē mo e Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu, ko e tohi ia kuo fakamānavaʻi ʻe he ʻOtua. Ko e ʻuhinga hono fakamānavaʻi ʻe he ʻOtua, ko e mānava mai ia ʻa hotau ʻOtua tapu mo ia. Ko e ʻuhinga e fakamānavaʻi, ʻoku mānava mai ia hotau ʻOtua, he ko ʻene folofola, he ko ʻene folofola ʻoku mānava mai ai kiate kitautolu. Pea ko e mafai ʻo e Tohi Tapu, ʻoku tatau mo e mafai ʻo e kiʻi laʻi pepa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻomai ʻaki e mafai ʻo e puleako Siaʻatoutai kiate au, ke u talangofua, talangofua ko ē ki he kiʻi laʻi pepa, ko ʻeku talangofua ia ki he puleako Siaʻatoutai. Ko e talangofua ko ē ki he Tohi Tapu, ko e talangofua ia ki he ʻOtua ko ē ʻoku ne folofola mai ʻaki ʻene ngaahi meʻa, hono finangalo, mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, mo ʻene ngaahi fekau ʻi he Tohi Tapu. Mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi, ko e ʻuhinga e lotu Tohi Tapu, ko e lotu fakahinohino kitautolu mei he Tohi Tapu, he ko e Tohi Tapu ʻoku ʻomi ai e mafai ʻo e ʻOtua, e finangalo ʻo e ʻOtua, ke fakahinohino kitautolu, ʻa e kau angahala ko kitautolu, ki he meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ki ai. Pea ko e ʻuhinga ʻaku eni, ko e Tohi Tapu kātoa. He ko e tala mai pē niʻihi ʻe nungu toe ʻaho ni, ʻō, ʻikai, mau kei tui pē mautolu ki he Tohi Tapu, kei lau pē Tohi Tapu e lēsoni ʻe fā homau ngaahi falelotu he Sāpate. Pea ʻoku kei malangaʻi pē ʻa e Tohi Tapu. Ka ko hono moʻoni, ko e meʻa ko ē ʻoku mou tui ki ai ʻi he ʻaho ni, ko hono ʻuhinga ʻoku tali e fakasōtoma, ʻoku tali e malanga kakai fefine, mo e faifekau kakai fefine, ʻoku ʻikai ai ke ʻai veili kau fefine ko eni lotu ʻe una ai ngaahi fuʻu kahoa kula fai holo mo. Ko hono ʻuhinga ʻoku mou fai pehē, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke mou tali kotoa e Tohi Tapu. ʻA e Tohi Tapu kātoa, tohi ko ē ʻe onoono. Mahino pē ki he fakamatala ko eni ia, ʻoku ʻi ai pē ko e Tohi Tapu ko ē Katolika ē, ʻoku nau fakalahi kinautolu, ʻe tuku talanoa ko eni ki he Tohi Tapu kātoa ko ē ʻoku tau ngāueʻaki. Tohi Tapu ko ē naʻe ʻomai ʻe he kau misinale, ko e Tohi Tapu ia ʻoku totonu ke tau talanoa ki ai. Ko e ʻuluaki, ko e mafai ʻo e Tohi Tapu, ko e mafai ʻo e ʻOtua. Ko hoʻo talangofua ko ē ki he ʻOtua, ʻa hoʻo talangofua ki he Tohi Tapu. He ʻikai te ke lau ko hoʻo talangofua hangatonu ki he ʻOtua, kae ʻikai te ke fou ʻi heʻene folofola. He ko e meʻa ʻoku tau ʻilo mei he Tohi Tapu. Mou fanongo pē ki heʻetau polokalama ko ē lotu Tohi Tapu he ngaahi pongipongi Sāpate, ʻoku tau fononga he tohi Selemaia, ʻoku talanoa ki he talangataʻa ʻa ʻIsileli ki he lea ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ne ʻeke, ʻoku ʻikai ke ne fiemaʻu e feilaulau. So ko e meʻa ʻoku ne tala mai ʻi he Selemaia vahe 7, Selemaia vahe 6, naʻe ʻikai ke fiemaʻu, naʻe ʻikai ke u tala atu he toafa ke mou fai feilaulau. Ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu ke mou fakaongo ki hoku leʻo. Ko fē leʻo ʻo e ʻOtua? ʻA eni he Tohi Tapu kātoa. Ko hono mafai ia ʻoku fakaongo mai kiate kitautolu. Ko hono ua, mahalo te u kiʻi lōloa heni. Ko e ngaahi palopalema ʻo e lotu he ʻaho ni. Pea te u hanga fakalea pē, ko e lotu Tohi Tapu, ko e lotu ia ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu. Pea te u fakalea pē, he ko e ʻuhinga ko ʻeku talanoa atu ko eni ko ʻeku talanoa ki he kakai lotu. Pea ko e ngaahi palopalema ʻe tahataha ʻo e kakai lotu ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu ke fakahinohino atu mei he polokalama ko eni. Ko e ʻuluaki pē, ko e lotu konga Tohi Tapu. ʻA ia ko e ʻuhinga e lotu konga Tohi Tapu, lotu Tohi Tapu kitautolu, lotu konga Tohi Tapu, ʻoku filifili pē ʻa e meʻa ʻo e Tohi Tapu ke u tui ki ai. Koeʻuhi, mahalo pē ʻoku ou taʻeʻilo ki he toenga e Tohi Tapu, ngaahi potu folofola ko eni ʻoku ou lave atu ki ai, ʻa e 1 Kolinitō vahe 11, veesi 1 ki he 16, ʻa e pau ke ʻai ʻufiʻufi e ʻulu ʻa e kau fefine, ʻa e 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ʻa e pau ke ʻoua ʻe malanga pe faifekau e kakai fefine, ngaahi meʻa pehē. Mahalo pē ʻoku ke taʻeʻilo ki ai, pe ko Levitiko vahe 13, Levitiko vahe 18, Levitiko vahe 20, e fakamatala ko ē ki he kovi ʻo e fakasōtoma. Mahalo pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku pehē. Ko e ʻuhinga pē ʻenau lotu, ko e ʻuhinga pē ʻoku nau tali e ngaahi meʻa ko eni, he ko e konga pē ia ʻo e Tohi Tapu ʻoku nau maʻu. Ko e konga ko Hōsea, Hōsea vahe 8 pea ko e veesi 12 ki he 13, pehē e folofola ʻa Sihova, ʻoku ou hanga ʻo tohi e meʻa ʻe laumano ke fakahinohino ʻaki kinautolu, ko ʻene lea eni ki ʻIsileli ki hono kakai. Ka ʻoku nau lau ia ʻe kinautolu ko e meʻa foʻou. Something strange. Sio ki heʻenau lau ia. Meʻa foʻou eni ia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku faʻa naʻe haʻu e kiʻi finemotuʻa ki he siasi, pea fakamatala atu ki ai e ngaahi meʻa ʻoku tui ki ai e siasi, vahe 10, mo e ngaahi meʻa ko ē, kāinga lotu ʻoku ou tauhi, pea u talaange ki ai ʻoku pau ke ʻai ke tokanga ke ʻai hano ʻufiʻufi hono ʻulu. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku fakahinohino ʻe he Tohi Tapu, pea talamai ko e meʻa foʻou ena, pea ʻalu ai pē ʻikai toe foki mai. Sio? Meʻa foʻou ia. Lau ʻe he kakai ia ko eni, ʻa e kāinga lotu, ʻa e lotu konga Tohi Tapu. Ko e toe konga lahi ʻo e kāinga lotu ko eni ko e Wesleyan, Methodist, mo e ngaahi siasi pehē, ko e ʻuhinga ʻoku mou tali e ngaahi meʻa taʻefakatohitapu, he ʻoku mou lotu konga Tohi Tapu pē. Hono ua, ʻOku ʻi ai mo e lotu ʻa taʻematuʻu. Taʻematuʻu. ʻA ia ko e fakakaukau, tokotaha unstable. Fakakaukau ē ʻoku ʻomai ko ē he lea fakapapālangi. Ko e lotu ko ē taʻematuʻu, ʻoku ʻuhinga ia, sio ia ki he ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu, pea ne hanga ʻo mimio e ngaahi meʻa ʻo e Tohi Tapu, ke feʻunga mo e meʻa ko ē ʻoku ne loto ia ki ai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fai ko ē ʻe he kau tangata ko eni ʻoku nau hanga ʻo mimio mai e Tohi Tapu ke ʻi ai ko ʻetau tali fakasōtoma, mimio mai e Tohi Tapu ke ʻi ai ko ʻetau tali tonu ke faifekau pē, pe malanga pē kakai fefine ʻi he siasi. Ko e lotu ia ʻa taʻematuʻu. He ko e fakalea ia ʻe Paula ko ē ʻia 2 Pita, vahe 3 veesi 16, ko e fakalea ʻe Pita. ʻOku pehē ʻe Pita, ko e ngaahi tohi ko ē ʻa Paula, ʻoku ne lea ʻi heʻene ngaahi tohi kotoa ki he ngaahi meʻa faingataʻa ke mahino kiate kitautolu. Pea ʻoku hanga ʻe he kau taʻeako mo e kau taʻematuʻu ʻo mimio ia, koeʻuhi ke fai ai honau fakaʻauha. Pea ʻoku nau fai pehē ki he toenga ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia ko e meʻa ē ʻoku tau ʻilo heni, tau ʻilo ko e ngaahi tohi ko ē ʻa Paula naʻe ʻosi lau pē ʻe Pita mo kinautolu he kuonga ko ē kau ʻaposetolo, ko e ngaahi tohi ia ʻo e Tohi Tapu. Sio ki ai, he ko e ngaahi meʻa foki ʻoku tau talanoa ki ai, ʻai ʻufiʻufi ʻulu e kakai fefine, ʻai ʻoua ʻe malanga pe faifekau e kakai fefine, ko e ngaahi meʻa ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Pea ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē nautolu naʻe kau ai e faiako pule naʻa ne akoʻi nautolu e kolisi ko Siaʻatoutai. Talamai ʻe ko ʻene Tohi Tapu ʻoku ngata pē ngaahi kosipeli, ʻoku ʻikai ke ne tali ʻe ia ʻa Paula. ʻA ia ko e kakai tokolahi ʻoku ou tui ko ʻenau meʻa ai, ko e kau taʻeako mo taʻematuʻu, ʻoku nau mimio e Tohi Tapu ke fai ʻaki honau fakaʻauha, pea ʻoku nau fai pehē ki he toenga ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia, ko e meʻa ia ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni, ko e lotu ʻa taʻematuʻu. Ko e meʻa ʻoku tali e fakasōtoma, ʻoku tali e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea mo e ngaahi meʻa ko e kahoa kula, tau fakatātā pē. ʻOku tuʻu ʻi fē ʻa e kahoa kula? Naʻa ku fanongo ki he finemotuʻa naʻa ne talanoa, heʻene failotu pē tokua naʻe haʻi e kiʻi maea kula ʻi he fale ko ē ʻo Lēhapi. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke haʻi ai, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga naʻe ʻikai ke haʻi hono kia. Naʻe haʻi ia he fale. ʻOku ʻikai fēfē fekau ke haʻi he fale mo e haʻi ho kia, sio. Ko e feinga ke mimio mai e Tohi Tapu, ke fakatonuhia ʻaki e ngaahi meʻa kuo ʻosi mahino pē ʻoku taʻefakatohitapu. ʻA ia ko e lotu ia ʻa taʻematuʻu. Lotu ʻa konga Tohi Tapu, lotu ʻa taʻematuʻu. Ko hono tolu, ko e lotu ʻa tangata mafai. Pe ko e ʻuhinga ko e lotu ki he mafai ʻo e tangata. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ko e muimui pē ki he ngaahi fakakaukau ʻa e tangata. Pe ko Senituli Koloi, pe ko Toketā Sione ʻAmanaki Havea, pe ko hai ha palōfesa. Pea naʻa mo e Tuʻi Tapu. Muimui pē ki ai ko e ngaahi meʻa ē ko e fakamatala maʻu pē ki he kāingalotu ko eni kau moʻui foʻou mo kinautolu taha mo ʻilo, talamai ʻe he Tohi Tapu, fakahinohino e folofola, ke ʻai e ʻufiʻufi he ʻulu e kau fefine naʻa nau ō mai ki he lotu, talamai nautolu, ko e meʻa naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia naʻe ʻai ʻe Senituli Koloi. Sio, tau muimui ʻetau lotu ki he mafai pē ʻo e tangata. Talamai he Saame 146 kiate kitautolu, ʻoua te mou falala ʻia houʻeiki, pe ko e hako ʻo e tangata, ʻa ia ʻoku ʻikai malava ke nau fai fakamoʻui. Ko e ʻaho ʻoku ʻosi ai ʻene mānava, foki hono sino ki he kelekele, ʻi he ʻaho pē ko ia ko ē ʻoku ne mate ai, ko e mole ia ʻene ngaahi fakakaukau. Monūʻia ka ko e tokotaha, ko hono tokoni, ʻoku mei he ʻOtua ʻo Sēkope, ko ʻene ʻamanaki, ʻoku ʻia Sihova, ko hono ʻOtua. Fakaʻamu e lotu Tohi Tapu. ʻOua te tau falala tautolu ha tangata. Tatau pē pe ko Senituli Koloi, pe ko Toketā ʻAmanaki Havea. Fakapapau pē tautolu ki heʻenau ngaahi meʻa, pea naʻa mo e Tuʻi Tapu. Ko e tangata pē. ʻOua te tau falala ki ai he ko e tangata pē. ʻAho pē mole ʻene mānava, foki hono sino ʻona ki he kelekele. Monūʻia ange tangata ʻoku falala ki he ʻOtua ʻo Sēkope. Manatuʻi ko e ʻOtua ʻo Sēkope ko e ʻOtua ē naʻe fononga mo Sēkope heʻene ngaahi fononga kotoa pē. Ko hono fā, ko e lotu ʻa tukufakaholo siasi. Mahalo ko e meʻa eni ʻoku mahino pē moutolu ʻa e tukufakaholo lotu muimui pē, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki, ki he tukufakaholo siasi. Muimui pē ki he Tohi Molomona, tau pehē ko e tukufakaholo ʻa e siasi ko ia, ʻoku nau talamai ʻenau tohi, ʻenau tohi Māmonga. Pe ko e muimui ki he Kōlani, ko e meʻa ia ʻa e Mosilemi, ʻoku ou fanongo pē ʻi ʻAositelēlia, tokolahi e kakai Tonga ʻoku nau afe ki he Mosilemi, pea tatau pē mo Tonga ni, tokolahi mei he kakai Tonga ʻoku nau afe ki he Mosilemi, ʻo lotu ki he Kōlani. Ko e siasi ko ē kuonga ʻo ʻAisea. Naʻe lea ʻa ʻAisea ki he meʻa ko ia. Folofola ʻa Sihova ʻia ʻAisea ʻo pehē, ko e kakai ko eni, nau ʻunuʻunu ʻaki mai pē kiate kinautolu ʻenau ngaahi lea pē ʻanautolu. ʻOku nau fakalāngilangiʻi pē au ʻaki honau loungutu, pea ko honau loto mamaʻo meiate au. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni pē ia ʻa e tangata ʻoku fakahinohino ʻaki ʻa ʻenau lotu. ʻOku ou tui ʻe tatau pē mo ʻetau sio ki he Penitekosi. Ngaahi meʻa ko eni, ʻa ia ko e ngaahi meʻa ko e hā, ko e meʻa ʻa e Laumālie. ʻO hangē ia ʻoku kehekehe Laumālie ia mei he meʻa ʻa e Tohi Tapu. ʻOku taau ke tau mahino kiate kitautolu, Ko e meʻa ʻa e Laumālie, ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu, he ko e Laumālie naʻa ne fakamānavaʻi ʻa e Tohi Tapu ke fai hotau fakahinohino mei ai. ʻA ia, ko e lotu tukufakaholo siasi ia. Muimui pē ki he fakahinohino ʻa e tukufakaholo, ko e tukufakaholo faka-Penitekosi, tukufakaholo faka-Uēsiliana, tukufakaholo faka-Māmonga, tukufakaholo faka-Mosilemi. Ko e kakai ʻoku nau lotu ʻaki pē honau loungutu ki he ʻOtua, sio. Ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa Sīsū, ʻa ia ko e lotu faka-Fālesi ia. Lau ki ai ʻa Sīsū ko ia Maʻake vahe 7 veesi 8. ʻOku nau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ʻoku nau puke kinautolu ki he ngaahi tukufakaholo fakaetangata pē. ʻA ia, kapau ko e lotu ke kau ai, pea ʻoku ou tui ko e lotu lahi, ngaahi Siasi ko eni Uēsiliana mo e ngaahi Metotisi, ko e tukufakaholo ʻoku tau muimui ki ai ko e tukufakaholo fakaetangata pē ia. ʻA ia ko e lotu loungutu pē. Mamaʻo e loto, he ʻikai ke muimui e loto ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono nima, ko e lotu faifekau pē. ʻOku ou tui ko e, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e lotu fakahinohino pē faifekau, e meʻa ke ke tui ki ai, meʻa ke ke fai ki ai. ʻA ia ko e muimui pē ki he kau faifekau. ʻI he kakai ʻoku nau talamai, ko e talaange ʻenau faifekau, ʻoku hala ʻeku fakahinohino, ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou lea ki ai mei he Tohi Tapu. ʻIo. Moʻoni pē, kapau ko e fakahinohino ʻaʻaku ʻe hala ia. Ka kapau ko e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu, ʻoku totonu pē ke tau fanongo ki ai. Tatau pē ko e faifekau ko ē ʻi fē, ʻoku taau ke ke fanongo ki ai, ko e meʻa ʻa e Tohi Tapu ko e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia, ko e palopalema ko eni naʻe sio ki ai ʻa Paula ʻi Kalētia vahe 2, meʻa ko ē naʻe hoko kia Pita. ʻA ia, naʻe faʻa kai ʻa Pita mei he Kalētia vahe, naʻa nau faʻa maʻu meʻatokoni mo e kau Senitaile, manatuʻi foki ʻoku ʻikai ke tali ʻe he Siu ia ke kai mo ha Senitaile. Ka ko e haʻu ko ē ʻo ʻiloʻi ko ē ʻa Kalaisi ko e ʻEiki, mahino leva ia ʻoku maʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku maʻa e kau Senitaile, ʻoku maʻa pē mo e meʻakai ʻoku maʻa e kau Senitaile, ʻatā ia ke tau kai. Pea naʻa nau faʻa kai mo e kau Senitaile, kimuʻa pea aʻu mai e kau tangata meia Sēmisi. Ka ʻi he haʻu e kau tangata, naʻe mavahe mai ʻa Pita, ʻa ia, sio ki he fakahā, ʻa ia ko e kapau te tau muimui ki he faifekau, ko e meʻa ʻe hoko, tau ʻalu ki hē, ʻalu ki hē, he ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻene moʻui ʻana he folofola hotau ʻOtua. ʻA ia naʻe ilifia ʻa Pita ia ki he faʻahi ʻa e kau kamu, pea naʻa ne afeʻi ai ʻe ia e niʻihi ʻo e kau Siu, pea naʻa mo Panepasa. Lau ki ai ʻa Paula ʻi Kalētia vahe 2 veesi 13. Naʻe meimei hē mo Panepasa ʻi he faʻahinga mālualoi ʻa e lotu ko ē ʻoku muimui pē ki he kau faifekau, ʻa e meʻa ke fakahinohino kitautolu ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ki ai. Ko hono moʻoni foki, ko e lotu, faʻahinga lotu ko ē, lotu faifekau, ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau lau ʻenau Tohi Tapu, ka nau toki ō mai pē Sāpate ke fakahinohino kinautolu ʻi falelotu. Lau hoʻo Tohi Tapu, koeʻuhi ko e taki hēʻi koe ʻe ha tangata, faifekau pe ko hai. Ono, ko e lotu tuʻasino pē. ʻA ia, ko e tauhi pē ʻa e ouau ʻo e lotu, kae liʻaki hono ivi liliu moʻui. Ko e siasi ia ʻi he ʻaho ni, kuonga fakamui ʻoku tau lea ki ai. Lotu pē Sāpate, hangē pē ko e talanoa ʻa Selemaia vahe 7, nau ō pē ʻo fai angahala ʻi he Mōnite ki he Tokonaki, toki ō mei he Sāpate ʻo tuʻu he loto falelotu pea nau pehē, mālō kuo tau moʻui, ke hoko atu e ngaahi fuʻu faikovi ko ē. Lau pē kia Paula ʻi 2 Tīmote vahe 3, veesi 5, ko e faʻahinga kakai nau maʻu ʻi tuʻasino pē ʻa e fōtunga ʻo e moʻui fakaʻotua, ka nau liʻaki hono ivi. Fakaʻehiʻehi mei he kakai pehē, ko e akonaki ʻa Paula. Fakaʻehiʻehi mei he kakai pehē, kakai ʻoku ke sio ʻoku nau ō pē ki he lotu ka ʻoku ʻikai ke liliu e moʻui ia, kākā pē ia, kapekape pē ia, laukovi, mālualoi, mānumanu pē ia. Ko ʻene lotu ʻana ia, kapau ʻe ʻalu atu pē ia ʻoku mahino te ne lava fai ha kovi, ke maʻu haʻane koloa, te ne fai kovi ia, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻapasia ia ki he ʻOtua. ʻOku ne maʻu pē fōtunga ʻi tuʻa e lotu, ko e ʻalu ki he lotu, ko e tauhi e ngaahi ouau, ʻalu ʻo sākalamēniti, ko e tangata malanga, pe ko e faifekau, kote hēkesi. Ka ʻoku ʻikai ke liliu ʻene moʻui ʻaʻana ia. Ko e lotu tuʻasino ia. ʻA ia ko e ngaahi palopalema eni ʻo e lotu he ʻaho ni. Tau ʻuhinga ke fakafoki e lotu ki he Tohi Tapu, ki he lotu Tohi Tapu. Ko hono fitu, ko e lotu mo ngāue ia. Ko e lotu mo ngāue foki ko e hingoa ʻemau kiʻi kalapu tuʻu he Hala Tuʻi ʻi Nukuʻalofa. Kei tuʻu pē ia ʻi Kolofoʻou. Ko e lotu mo ngāue ko e foʻi lea naʻe ʻai. Ka ʻoku ʻikai ke tuʻu ia he Tohi Tapu. Ka ko e lotu mo ngāue ko e lotu ʻa e Fālesi. ʻA e Fālesi ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū ʻia Luke vahe 18. Ka ko e veesi 9 ʻo fai. ʻA e Fālesi ko ē naʻe tuʻu hake ia, pole heʻene ngāue, ē? ʻEne foaki vahehongofulu, ʻoku ʻikai ke hangē, ʻoku ʻikai ke hangē, ʻoku ʻikai ke feʻauaki, ʻoku ʻikai ke pole, pole heʻene māʻoniʻoni pē ʻaʻana. ʻE tokolahi he ʻaho ni ʻoku nau pehē. Ko ʻetau lotu tau, ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku totonu ke tau fiefia, ʻio ko e kau māʻoniʻoni kitautolu, fakamāʻoniʻoni e taʻataʻa ʻo Sīsū. Ka ʻoku pehē ki he ngaahi kakai ʻoku nau siolalo ai nautolu ki he kau angahala. ʻOku ʻikai ke toe lava koe ke ʻalu ʻo fai ha lotu e kau angahala, pe te ke ʻalu ʻo fai ha lotu ha kau konā, pe ko e hā. Ko e totonu, ko e lotu mo ngāue, ka ko e palopalema e lotu mo ngāue. He ko e ʻuhinga e lotu mo ngāue ia, ko e kakai ʻoku nau mahuʻingaʻia ange nautolu he ngāue he lotu. ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu ia ki he ivi ʻo e lotu. ʻA ia ʻoku ʻikai ke nau falala nautolu ki he ivi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku kau he lotu mo ngāue fakakaukau ko e pehē, Ko e ngataʻanga e tangata, toki kamata e ʻOtua. ʻA ia ʻoku mahino, kapau he ʻikai toe ngata e ivi e tangata, ʻe ʻikai toe kamata e ʻOtua. Ko e lea ia e tangata falala ki hono ivi. Tokua ko e ʻOtua ē, kuo toki haʻu pē ʻo fakalahi mai ki he ivi e tangata. Mou sio ki heʻetau taʻeʻapasia ko hotau ʻOtua. Ko e ivi mei fē ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua ke fai ko hoʻo ngāue? Ko e poto mei fē? ʻIkai ko e meʻa ʻa e ʻOtua. ʻOku totonu ke tau fakakaukau, ko ʻetau lotu ko e ngāue ia. Sio, ko e tui ʻa e lotu Tohi Tapu. Ko hoʻo lotu ko e ngāue, he ʻoku ʻikai ke mahuʻinga hoʻo ngāue, taʻe te ke lava ʻe koe ʻo fai ʻe koe hoʻo ngāue ha faʻahinga meʻa. Ka pehē ʻe he ʻOtua, ngaahi kiʻi talanoa ko ē ʻoku faʻa fai ko ē ki he saliote ko ē naʻe ʻalu ʻo pikisia he pelepela, tapu mo houʻeiki, pea naʻe lotu pea hifo teke. Mou ʻilo e saliote ko ē kau ʻIsipite, ʻoku ou lea maʻu pē ki ai ʻi he Tahi Kulokula, naʻe ʻikai toe lava ha taha ʻo teke e saliote heʻene pipiki hono vaʻe he kele ko ē, koeʻuhi ke tāmateʻi ʻena. Ka pehē ʻe he ʻOtua ke ne fakapipiki e vaʻe, ʻikai te ke toe lava koe ʻo fai haʻo ngāue. Lotu koe pea ke tui ki he ʻOtua ʻoku mahuʻinga ange he ʻai hoʻo ngāue, he talaʻehai te ke moʻui hoʻo ngāue. Valu. Ko e lotu feituʻu lotu pē, ʻa ia ko e kakai ʻoku nau toki lotu pē he aʻu ki he ngaahi feituʻu faiʻanga lotu. ʻA ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai ko e siasi ko ē kuonga Selemaia, nau fai angahala pē Mōnite ki he Sāpate, nau toki lotu pē mei he 10 pē ki he 11, pe ko e 11:30 he pongipongi Sāpate. Ko ʻenau kiʻi lotu pē, ko ʻene ʻosi pē ko ē foʻi meʻa ko ia, hala ʻatā ke liliu ʻenau moʻui, nau foki pē nautolu ʻo hoko atu ʻenau fai kovi, mo ʻenau kumi faingamālie pē maʻanautolu, mo e siokita, mo e mānumanu, mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke nau fai ʻe nautolu ʻenau lotu ke liukava ʻenau moʻui. ʻOku ʻikai ke nau ō mai nautolu ki he lotu fakakaukau ʻe liukava ʻenau moʻui. Ko hono hiva, ko e lotu fai ki hoto loto pē. ʻA ia ʻoku te lotu pē ki he meʻa ʻoku te loto ki ai. ʻA ia ko e lotu ia ʻa Nātapi mo ʻApiu, ongo foha ko ē ʻo ʻĒlone. Naʻa na hū pē naua ia, lau ki ai Levitiko vahe 10 veesi 1 ki he 2. Naʻa na hū pē naua mo ʻena afi pē ʻa kinaua. ʻA ia ʻoku meimei ofi ʻene lotu ko ē kau Penitekosi, fai ʻaki pē hoto lotu, tala pē ko e hā e lea ʻa e Laumālie. Fanga kiʻi kau lotu ko ia. Ko e hā e lau ʻa e Laumālie, ʻoku folofola mai e Laumālie, ke totonu ke ke ʻeke pe naʻe anga fēfē ʻene fanongo ki he leʻo ʻo e Laumālie. Ko e leʻo ʻo e Laumālie, ʻoku lea mai e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke toe lea ha, naʻe ʻikai ke palōmesi mai e ʻOtua ʻe lea hangatonu mai hono Laumālie ki ha toe taha ʻi he ʻaho ni. Mole ke mamaʻo. ʻA ia ko e konga lahi e ngaahi lotu ko ia, fai ʻaki pē e loto mo e fakakaukau pē ʻa e kakai ko ē, pea ko hono moʻoni pē te mou sio ki ai, sivi ʻenau moʻui he ʻoku ʻasi maʻu pē e tangata mei hono fua. Ko hono 10, ko e lotu ʻotua mate ia. Ko e lotu pē ʻo fakasio faingamālie, ʻa ia ko e meʻa naʻa tau lave ki ai. Ko e tokotaha ʻoku fakakaukau ko e lotu ko e tokoni pē ki he meʻa ʻoku fakaʻamu ke maʻu. ʻA ia, hangē ko e meʻa naʻa ku pehē ʻoku nofo ai e kau faifekau ko ē he siasi fakasōtoma. Ko e naʻe ʻikai ke haʻu ia ʻo kumi faifekau ko ʻene fakaʻamu ke ne malangaʻi e ʻOtua ke liliu e moʻui e kakai. Ka naʻe haʻu ia ʻo kumi faifekau, ko ʻene sio ke maʻu hano tāpuaki, maʻu hano vāhenga, maʻu e tokua tāpuaki ʻene fānau, maʻu ai hano fakaʻapaʻapaʻia ia he kakai. Sio, ko e lotu ʻotua mate ia, e lotu ko ē ʻoku nofo ai e kakai ko eni ʻi he fakasōtoma. Ko e lotu ia ʻa Kēhasi. Manatuʻi ʻa Kēhasi ko ē ʻa ʻIlaisa. Naʻe haʻu ʻa Neamani ʻo fakamoʻui hono kilia pea fakafisi e palōfita ia ke ne toʻo ha koloa mei ai. Kae lele ʻa Kēhasi ʻo talaange ke ʻomai e koloa. ʻA ia, tatau mo Siutasi. Naʻa ne muimui pē kia Sīsū, ko ʻene sio pē naʻe maʻu hano faingamālie ke maʻu ʻene konga siliva ʻe 30, pea ne lavakiʻi ʻe ia e ʻEiki. ʻA ia, ko e lotu ʻotua mate ia. Meimei ko e konga lahi hotau Tonga ko ʻetau lotu, toki lotu pē ki he ʻOtua ke maʻu e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Pea ko ʻene ʻosi pē pea tau liʻaki ʻe tautolu e ʻOtua. Ko hono 11 leva, ko e lotu taʻetohitapu ia. Ko e mātuʻaki liʻaki ʻaupito pē e Tohi Tapu, he ʻoku ʻikai tokua haʻane ʻaonga ʻana kiate kitautolu he ʻaho ni. ʻA ia, meʻa ni naʻa ku maʻu mei he kiʻi kau kolisi tutuku Siaʻatoutai naʻa mau fakataha. ʻOhovale ʻaupito au, tokolahi ʻo kinautolu naʻa nau nofo Nuʻusila. Pea ʻoku nau ngāue he Metotisi ko ē ʻi Nuʻusila. Talamai nautolu kiate au, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻaonga e Tohi Tapu he naʻe ʻikai ke, ko e meʻa ia ko ē kuonga Mōsese, naʻe ʻuhinga pē kuonga Mōsese. Ko e meʻa ko ē he kuonga ʻo Paula, ko e kuonga pē ʻo Paula. ʻOku ʻikai ke ne ʻaonga ʻana kiate kitautolu he ʻaho ni. Ka ʻoku mahino ʻaupito kiate kitautolu ʻa e folofola ko eni ʻi he 2 Tīmote vahe 3 veesi 16 ki he 17. Ko e folofola kotoa pē, ʻe mānavaʻaki mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu pea ʻoku ʻaonga. So ke ʻaonga e kuonga kotoa pē, ke akonaki, fakaʻilo hala, mo e ngaohia ke māʻoniʻoni. ʻA ia ko e ngaahi lotu palopalema ʻoku ʻuhinga ai ʻa ʻetau fokotuʻu e lotu Tohi Tapu. Ko e lotu Tohi Tapu ko hono tolu ē, ko e lotu naʻe ʻomi he kau misinale, pea u lau ki ai ʻetau himi, naʻe tuʻu ki ai e lotu ʻo ʻomi he kau faifekau, fanongo e motu ki he meʻa Tohi Tapu, tafoki e houʻeiki mo e hau. ʻOku hā foʻou hoʻo ʻofa he ʻaho fuli pē, ʻaʻahi ki he meʻa kotoa ke fai hono fakatuʻumālie, siʻo ʻofaʻanga ē tangata lotu Tohi Tapu. Lama hono topuvaʻe mo tauhi hono lau. Lau pē he tohi Saame, ʻe ʻi ai ha ngaahi hau te nau fakavaʻevaʻe ki he lotu Tohi Tapu. Ko e ngaahi tuʻi sapa te nau tuʻu ki muʻa ai. Lahi pē ʻenau paʻanga te nau ʻomi ʻo foaki. Kāinga, ko e lotu Tohi Tapu ia. Pastor Lopeti Palu ki Tonga, Pastor Tuʻapasi Toetuʻu ki Honolulu, Pastor ko Faifekau Maʻafu Palu ʻi Senē. Ko ʻeku email ko e maafu.palu@gmail.com. ʻE fetuʻutaki mai ai, ko Lopeti Palu, ko ʻene fika mobile ko e 776 7499, Tuʻapasi Toetuʻu, ko ʻene fika mobile ko e 808 4283 34. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.